Molo huta nami do jago-jago ma inanta. Udah mama-mama. Ya. Angka damang dainang na pinarsangapan. Lumobi ma tu pengantin na hinaholongan, Hermanto Sijabat dohot Anisa boru Sihaloho. Di ari na uli, di ari na denggan, ari na marsangap on, marpungu hita di bagas joro ni Tuhan on, laho pasadahon roha pingkiran dirinta, pasahathon elek-elekta tu Amanta Debata, asa ampe pasu-pasu ni Debata tu donganta, tu anakta, tu borunta naung marsihaholongan, i ma si Hermanto Sijabat dohot si Anisa boru Sihaloho on, jala holong nasida i naeng dipahot ma i marhite badan pardongansaripeon na laho patolhashon nasida sadari on, asa marhite badanna i martua ma ngolu nasida, martua ma parbagason nasida, jala sai hot ma nasida di holongna, hot nasida di badanna, hot nasida di rumah tanggana. Rumah tangga na monogam, i ma rumah tangga na diajarhon Kristus tu hita. Adong do agama na asing marrumah tangga, alai ndang menganut monogami, menganut poligami. Na lapatanna, sada amanta i boi lobi sian sada inantana. Boi dua, boi tolu, boi opat. Molo naeng palimahon, disirangkon tu sada nai, ya. Boi sahali opat inantana, ya. Nah, di hita halak Kristen, lumobi di hita Katolik, ndang adong sisongon i marlaku. Sahali dipilih on dongan saripengku, ingkon dipartahanhon ma i sampe mate, ndang hea disoadahon badanna. Adong na asing dope. On 5 taon, songon pelita i pembangunan 5 taon, parrumahtanggaon i pe sai 5 taon marganti, ya, asa adong variasi, boha do rencana tehe. Boha do rencana, on nama torus, manang adong dope angka na asing. On nama, sampe tiga nama, 10 taon. Ala adong masker na i, ndang boi begitu. Oh, saleleng-leleng, 10 taon minum lagi deh. Oh iya, saleleng-leleng. Adong do muse sada budaya di India menganut poliandri. Poliandri on i ma sada inanta i lobi sian sada amantana. Boi dua, boi tolu, boi opat, boi lima, ya. Molo di huta nami do jago-jago ma inanta. Udah mama-mama, ya. Songon i, songon i dia, boi piga hali muli. Jadi naeng piga taon do rap dohot si Hermanto. Saleleng kemauanmu. Saleleng, oh, saleleng, saleleng. Tutu di. Antong lema jubi konco. Parsuting. Tau ma i marrumah tangga. Sai olo do berbeda pikiran, berbeda pendapat. Nga hutuk-hutuk pe mardalan, olo do marmada ompung-ompung. Sabotong. Hah? Olo do tong marsiahaan marbada i nasida, nga hubereng ompung nami. Nga lobangun, ndang adong be suara jelas, alai tong dope songon na emosi ibana mamereng pasangan. Hermanto. Rumah tangga tidak bebas dari konflik. Molo ro annon pangunjunan tu rumah tangga, diunjuni hasadaonmuna, diunjuni roham maradophon si Anisa on. Ya, boha do baenonmu menyelesaikan persoalan? Na parjolo, Pastor, ingkon diskusi ma hita dua. Na parjolo, anu, na parjolo, ba, martanya ma hami tu Tuhan i, boha do jalan solusina. I do ate, cocok situ, obat martanian do. Iya. Mardiskusi, berkomunikasi, ya. Tu ise nangkiningan? Tu si Anisa. I do ate. Ndang tu bapa kan? Ndang tu oma kan? Ndang tu abangmu, manang tu anggim, manang tu kakakmu. Tu ise? Hape i do donganmu marbada. Au do na maol i. Ate, amang, ate. Molo nga sogo roha kan, ndang mamangkulingi pe ndang selera kan. Mamereng pe nga guang badan kan. Apalagi molo nga 10 taon marrumah tangga, nga tor moru do hami kan. Boha do mengatasi perasaanmi? Itu realistis. Kalau menurutku, karena kalau setiap permasalahan pasti do adong solusina, Pastor. Jadi, molo tung sahat i pe kan, karena kalau laho sabar, Pastor, asa do mangkuling diskusi. Tepuk tangan, so, ya. Sabar. Unang ijugulhon. Mundur. Marpamuati, ya. Unang ipaksahon langsung naik. Marsipatangkasan, sipata mengatasi diri, mengatasi cooling down. Diodophon roha niba jo. Alai i ma pandapotmu, sungkun jo, boru ni raja i jo, boru Haloho. Omakku na timbun ni boru Haloho na bitingan. Au, omakku boru Haloho. Ya. Molo manungkun boru Lahina i. Bibir do hami mangirput do hami sude. Alai sungkun jo ibana, boha. Tong do songon omakki na gasa-gasahon i, lejong. Tulangku do borhani di son. Boha do boru Haloho. Molo adong konflik di hamu, deng i, boha do cara mambaen solusi? Tetap kami berkomunikasi, mencari solusi jalan terbaik, aha masalah yang hami. Oke, solusi sian ho ma jo, unang ma jo solusi sian ibana, sian dirim ma jo, nangkiningan ibana, dibaen ibana solusina, ya, hupatenang jo, ya, huodophon jo, molo ho boha do? Sarupa, berarti masipasipan nama hamu molo songon i, boha do ni? Boha nama i, molo sama saksi, annon hamu boha nama i? Kami mauliate ibana, dipajonok ni aju. Ya, tepuk tangan ma jo tu boru Haloho. Malu-malu do boru Haloho di sana. Jadi, angka damang dainang na pinarsangapan. Di keluarga ndang boi dipilih, ada berapa persoalan kita. Sipata persoalan tanpa diduga, tanpa diperkirakan ro sandiri. Saonari na dijou tu hita, tu hamu angka damang dainang. Boha do asa hadirion ni amanta i dohot inanta i, tutu hadirion na matoras na markeluarga na boi mengendalihon situasi, asa tetap boi sada rumah tangga i, tetap boi dame, adong solusi di keluarga i. Dan semakin meruncing. Berusaha do keluarga i mangalului solusi, jalan keluar, dan mangalului jalan buntu. Dituntun lomona, dituntun rohana, holan kemauanna, holan monangna, holan hatana, holan tingkosna, on ma jalan buntu. Alai molo solusi jalan keluar i ma, olo hita membuka diri, membuka wawasan, membuka persepsi tu pendapat ni angka dongan, pendapat ni pasangan, dohot pendapat ni angka natua-tua, na gabe mediator, mediasi tu keluarganta. Jadi molo hamu adong natua-tua mamodai hamu, tangihon hamu da. Unang holan bonarmuna, unang holan balga ni ate-atemuna. Sering sega na markeluarga gabe sirang ala ni aha? Ndang ditangihon poda-poda ni angka natua-tua. Ndang ditangihon angka mediator na ro. Aturi hamu ma, hamu do nuaeng, hamu do nuaeng. Ndang laku. Sai ni rohana i do sai didok ibana habonaronna. Ya. Persoalan di keluarga seperti bertepuk sebelah tangan, ya. Tidak mungkin itu. Selalu adong sebab musabab.